Jesu Khristu sungah kong it zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 11, a neu 25 pan 27 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu hi hiam cih leh, Topa Jesu in a Pa a hopihna thu le a nungzuipite tungah thu a hilhna thu nam nih i mu hi. A masa penin bang ci hiam cih leh, vantung le leitung Topa ka Pa aw, nangmah in mipil misiamte tungah hih thute imin, naupangnote tungah lakkhia na hih manin nang kong phat hi, ci hi. A Pa Pasian phat hi. Bang hanga phat? Mipil misiamte tungah a ipcip thu pen naupangnote tungah theisak, lakkhia ahih manin lungdam ko. Tua ahih manin hih munah i et dingin bang mu hi hiam? Mipil misiam i cih pen i theihsa hi. Leitungah pilna, siamna, minthanna, vangliatna a nei mi tampi om hi. Tuate tungah a ip thute cih ciangin Topa Jesu in a im hi masa tuan lo a, ahi zongin tuate in na khempeuh a zon ciangin, a sep ciangin amau pilna, hatna, hauhna bek suangin na zong ahih manin Topa Jesu mu thei lo cihna ahi hi. Ahi zongin bangmah thei lo naupangnote a cih ciang, hih naupangnote a cih kua hiam? A kum tawm naupangte a cihna hi masa tuan lo hi. Tua naupangnote ci-in bang a deihna hiam cih leh, a kiniamkhiat mite, itna tawh Pasian a zong mite, ka nuntakna sungah ka pilna, ka siamna kei a ding kicing lo hi. Kei hong huh ding Pasian kisam hi ci. Ama nuntakna Pasian a kisap lam a phawkte pen naupangnote a ci ahi hi. Tua ahih manin a lehlamin en lehang, mipil misiam i cihte in na khempeuh pen thei kisa, pil kisa, nei kisa ahih manin Pasian zong awlmawh nawn lo hi. Pasian kisamsa lo hi. Tua ahih manin tuate pen leitung mipil misiamte hi hi. Tua ahih manin tu laitakin en lehang, teihpan peniasiante tampi takin zong Pasian um lo thei. Amaute in mailam thu piang ding nangawn a genkhol tampi om hi. Ahi zongin a pil tektek, pilna cimna tawh a kithuahte leuleu in pilna cimna taktak pen Pasian kiang pan hong pai manin a kiniamkhiat mi in Pasian thupha ngah, Pasian hoihna mu semsem hi ci. Tua ahih manin pil tektek, siam tektek, Pasian zahtak tektek cih zong om hi. Tua ahih manin cihnopna in hih bangmah a thei lo naupangte cih ciangin ama nuntakna ah kicing a sa nai lo, Pasian i ompihna, Pasian i huhna kisam a sa mite, Pasian a om lam a phawk mite in naupangnote hi. Tuate tungah upna khaici, Pasian theihna thupha Topa Pa Pasian pia ahih manin tua hangin Topa Jesu in tuate tungah lungdam a ko ahi hi. Tua ahih manin Pasian theihna pen leitung pilna siamna tawh a kithei zo bek hileh a thei a um mi i tawm mahmah ding hi. Ahi zongin Pasian hong itna in amah i theihna, amah tawh upna i neihna pen leitung pilna siamna, hauhna, sum le paite tawh kisai lo in kiniamkhiatna le itna tawh amah i zon leh tua upna pen eite tungah hong pia ahih man ahi hi. Tua ahih manin tuni in hih upna khaici i cih pen, Pasian i theihna khaici pen koi pan hong pai hiam? Kiniamkhiatna. I kiniamkhiatna tawh Pasian deihna bang ahi hiam cih i kan semsem ciangin i upnate hong khang in Pasian deihna kimu thei pan ahihna thu tuni Topa Jesu in teltakin hong genkhia ahi hi. Tua ciangin a nihna ah bang ci hiam? Kuamah in Tapa sim loh Pa a thei om lo a, Tapa in a theihsak nopte sim loh zongin Pa a thei om lo hi ci hi. Cihnopna in Pasian i cih taktak pen Tapa bekin thei a, tua khit teh Tapa in a theihsak nop mite tung in zong thei hi ci. Tua ahih manin Pasian i theih nading, i up nading ah bang kisam masa? Tapa Jesu kisam masa hi. Tua Tapa Jesu kisam ahih manin amah tawh i omkhop ding, i kithuah ding kisam hi. Tua ahih manin tua Tapa Jesu tawh koi bang a kithuah thei ding? Nungzuipite na kithuah hi. Tapa Jesu tung pan na sin hi. Tua panin ah amaute in ah Lai Siangtho hong atkhia hi. Topa Jesu in ah tua tapa Jesu in pawlpi hong phuan hi, tua pawlpi tungah Lai Siangtho hong ap a, upna khempeuh, lei-a ka neih, vana ka neih, aana khempeuh kong ap hi ci-in pawlpi tungah na ap ahih manin ah, tua tapa tungtawnin ah, pawlpi tungtawnin ah, Topa Jesu tungtawnin ah Pasian a thei i hi hi. Tua ahih manin Pasian i theih nadingin tapa Jesu tawh i omkhop kul hi. Bangci man omkhawm ding? Lai Siangtho Pasian kammal tungtawnin amah thei, amah tawh omkhawm ding. Pawlpi tungtawnin amah thei. Siangtho pumpi sannate, sakramentu i sannate hangin ah Pasian tawh kithei hi hang. Tua ahih manin ah tua tapa le tapa i a theihsak nop mite a cih, tuate tungtawn bekin ah Pasian thei zo i hih manin ah, tuni-in ah Pasian teltaka i theihna pen tapa Jesu tungtawnin ah, pawlpi tungtawn, Lai Siangtho tungtawn, Pasian kammal tungtawnin ah a thei i hi hi. Tua ahih manin ah tua tapa tungtawn i theih semsem nadingin ah bang kisam hiam? Nisim i nuntaknate ah sakramentute sang ding, siangtho pumpi sang ding, mawhsut ding, pawlpi hilh thute, thungetnate phawk ding, tua thungetnate tawh Pasian tawh kizom ding. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua thupha eite tungah hong pia, tapa Jesu tungtawnin hong pia ahih manin ah, hih thute pen hauhna hang hi lo, pilna hang hi lo, upna khaici i ngahna hang ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian thu umte in ah a nuntakna nuamsa hi. Lungnuam thei hi, lungkim thei hi. Pasian thu um lote in ah bang hang hi ding hiam ci-in a hang kankan in ah lungkham in ah ama pilna, ama siamna muang ahih manin ah mi tawh kitot lawh, lungkham, kinial, kisel in ah om hi. Ahi zongin ah Pasian thu umte in ah upna taktak a neite in pilna siamna hang zong hi lo a, Pasian upna hangin ah hih pen Pasian deihna hi ding hi. Pasian in ka nuntakna hih bang hong deih hi cih telsiam ahih manin ah lungkim thei, lungnuam thei in ah leitung mite piak theih loh lungnopna pen Pasian tungah upna hangin, Tapa Jesu tawh kizopna hangin, siangtho pumpi san zelzelna, Topa Jesu tawh omkhopna hangin tua thuphate kingah hi cih phawk in ah, tuni-in ah i nuntaknate sungah mipil misiamte tungah a ipcip thute Pasian in ah ei naupang note a kiniamkhiat mite tungah hong hilh hi cih phawk in ah, Pasian thu i tel nading, i nuntakpih theih nading kiniamkhiatna, itna kisam ahihna thu le Topa Jesu tawh omkhop den ding kisam ahihna thute phawk in, i nuntaknate sungah Topa Jesu koi ah om hiam? Leitung mitmuh in ah note kong ompih ding cih pen siangtho pumpi tungtawnin ah pawlpi sung ompih hi cih phawk in ah, amah tawh omkhawm in i nuntaknate Topa Jesu tawh nungta khawm in ah ama deihna i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.